Langtuk Kramsa arong along hemso kekim patang pipedet. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Langtuk Kramsa arong along hemso amen pen rat aphan kachongthui. Keduk kelak aphan hemso keron amen pen kachongthui. Laso ahemso keron ahem kekim kerang patang telang non pu anta. Kedamtang ningkan 2019 pen ta labangso ahemso lapusonsi ingtonkok asonsi thekponlong. Non kacharibom Parivartan asorkar ahin pen kopisi puji. Lapen KAAC pen tong ma mate labangso ahemso kekim kerangpi atumsi kechokche ma mate a-contractor atumlo lapuson dokok ke. Lasi laso arong kekim kepatang pipe ahem asor atum pen nangkachiningridun ke KAAC kachari atum aphan labangso ahemso nangkekimpi patangpi asonte pusi nangchiningridun. Langponsi nang non aphi nangkele ahemso pusitame ketangte si ke-ong. Angko ita pusitame ingraipon lap asonsi thekponlong. Labangso ahemso kekimpi patang pipedet lake kopi koson apotlo ma, puta rong asor atum nangthandun rinti. Lapuson patang pipedet ke rong arat atum aphan kachongthuiponlo pule pupe te pudam athai avelo. Labangso arong along kejun alang pusitame kemesen longlelang puta pherangke angno nangpachinidun. Hidipi pen Hemari Bey, Pai News. Ante labangso ahemso ke nangli hemlo bodi? Kalang. Ante labangso ahemso kekim ke ningkan kan bak do ne? Ningkan pho throk lason dokok bon. Tangte labangso aputhak la ting bang avedet lapen la putame la avevang arpong tame avedet laso aputhak nangthanpon tha. Oh, ting ke nangpi-etlo mane la itu eviction mai pu bang la ahin ahin chethan sai amat laso amat neli bang pulo di bang nelo. Mo la eviction vang tahai vangve tahai mo jongsi vangvelo pote mo imethang chedipo pusi neli pudunlo hala muhuri aphan hai. Tangte labangso keklem in charge bang komatne amuhuri bang? Nores. Nores. Labang ladak. Rubin bata pupu. Kalang. Tangte labangso la thirki hayat bang ta tangte lang laso lahai ta son tang lapusonsi nangli pudamji ma mate si pi pui. La ting ahai nangpi-etlo pen ke la pilo ho, kenchi ahai ta nangbonai pi-etlo. Anke la khirki bang nangbonai nelang pen ke la hap abang bonai nelang. Tangte labangso la tangka ke batai thom thom si kolai do lasi labang olai pon laplo ma? Tangka mon ke hem asor si kedun po, hem asor batai hini ne kedunlo. Lang mat nang batai si dolang. Tangte la batai last dolang pute la support nanglitum pisi la in charge pa mate la muhuri am pisi pui. Tang pisi rang pisi pui ma pisi pui. In charge aphan ta la khirki pen la inghap an cholo mati ya. La ingnar. Mene pine lason non. Pine kerapon dui sone la ingnar nangphangno pidak la. So nangbonai pi repairing pite pusi chiningrilo. Ante nangli men bang? Suren Teron. Suren Teron. Labangso ahemso ahem amen bang ke? Amen bang ke, ahem amen bang ke? Labangso kelong amen ke? Henry Beypi. Henry Beypi. Nangli hem achor. Nangli hem achor lo ma? Kalang. Chok.